Ako la-an ke itum ta pini nangli komat ari joining samonte. Lalo ma yo. Lalo, lalo. Acha, kalau tama pini aku suka lagi chore kan neblong lang. O, kachonam dam he, man ke la, hodai ke la Arleng oso la be asangho dodun mati, dak si kenam ama so abang ke lapu Karbi abajar na han chonam vangjui po ma la bede ada man ke la adun kedo la angsong to dun le parok sorong jong do mati. Laso adokan along si neli chonam lo, man ke laso abang ke, anke hala. Laso Arleng abang ke, laso Miya oso along he. Anke kopi tong chipu ne chinidunde he, man ke pu nanglang, o, lapu nanglang-oi pulo, anke hala Miya oso ta langle, chetong ding ma dover ko. Nanglang-oi ti, puta langle, anke nangthak thak, puta alam nangthakthe ma he, aman ke laso apro abang menmen thurjat ma he di, ang-om along chek dak ya lo ti, anke ako, ta adim pen thur thurjat pen ako damthulo, anke abang ke son aphang pajirlo ke lo, anke Arleng hai abang ke, un-en dan mati anke ingjong thorlo, pu Arleng oso hon kejor na he, lapu nasi nangjong thorlo, mane ta kaphere ya lo he, mane ta anke chevangjuilo, man ke ladak masi nangkehang thulo, han jor masi, o, itum Arleng aphan ke, Miya oso ke abang ke thulak lak detlo. Da pu masi ko latum si kedun thu. Lasi pamu abai to ke abang ke. Kethekdun thulo, latum si kedun thulo. Latum si kangthurdunlo bo. O lake jo. Arleng apapho man hala, Arleng hai ke jata pupe ti. Pine pu hijunam pano parek ta vive, jata pupe ba alam hini ke chot am Miya oso si pe man thurjat nama son si chek dak ho. Ako lapen adim pen thurjat ma ko damthulo, anke son aphang pajirlok lok detlo. Long ni, long thom, long thom, ijai thom kethu. Aman anke ingjong thorlo mati, anke abang aprok ke kajuilo anke. Ave, Arleng atum inut ave, parok saide, lasi ran abang avedetlo. Ave, anke Arleng ke neli ave, anke neli ta nopak dokok ke neli rapdun thekthedetlo, anke nephan nangthekthu ang na pu ma he, nangkajuilo pusi nang. Anke latum aphan si nanghanglo, anke joho abang ke Arleng aphan ke parok nang thulak lak detlo pu ya lahai ke, ako latum si kedun thulo, lahai atum si ako kedun thu. Neli abang kapherelo, gari nangpamep klip lo anke. Aman neli ta kapherelo ke chirim nang neli gari nang boran chipon he ke. Gari nang boran chipon pi ko payang kangding si hem damjuilo. Anke latum abang si ako kangthurdun bonjo. To hai kethapdun ke latum si kedun thulo. Neli abang ke chevangju kapherelo, meme si ananu pak kethe le. Ijai si thuvang vang ne mati. O. Pine aparok le aningkan ne me pine hijuk pala koluk chot chiteng pato pato chong dun direct si nopak hum jok si thulak lak det ke mati. Anke ne ta kapherelo. O, thekdun longlo pu ya. Neli abang si ke nang lo. Latum abang first dunlo mati di. Anke hang thu si. Amatsi neli abang hala kong-er aphan, la kan cream nam ta impo jalo kong-er so aphan he. Una damlo amatsi, o bang atum ke ili Karbi abang ke thulak lo jo. Ya la mane ke neli ke dokan aphan neli ning chemat pathe pin. Karbi chareng ke sulo mane neli ke jana mane ke thujuilo puna. Ya same bang phrene phrene bang be ka pita hai kodi. Nede la mati. Or nede la mati. A Karbi ave pupe, ok yor ta Karbi topi. Neli hadak ning chilang neli. Kachiru bang kaningje pelong ning jang ke ong. Pulo nanglitum jo, Karbi ave ma la sapu jara long ho. Pu neli hang na hadak he. Kopi apotlo la, ana khotona nanglitum kelang dun dingdang ke. Hala ojor ta neli ningje dun na. Amatsi atum ke, oh, thekdunde ni. Thekdunde nangli dokan athengno. Si, ok kejor amonit atum aphan. Ok kejor le nangtum aphan. Neden. Kan nang thulut an nangtum thekdunde. Johoi lok ya le. Amatsi thekdunde tang ho. Amatsi to thekdunde le ha same. Ilitum abang ke, laso amonit abang ke, Arleng hai abang ke majok ta de, lapu ho. Ha thulut pen dun neli abang lapu an nang thekdunde le, ha thekdunde le mati. Thulut pen dan abang jo Arleng hai abang hola non, Lalo ma yo. Laso, pen lapu an nang chetak chetak. Anke laso pok ot ilo ti si pule yam mate. Di thar ho. Anke abi side lo abang, ta ta bisi selo. Amatsi oh, to abang oi kuma malo Arleng atum abang noi bang serak rak noi ho. Civil pon nangpo, medical pon nangpo, jale ha. Amatsi bang me nelitum korte pai. Neli bong bang si abi kor ponsi, hau te sen an pon. Ponsi, amat nang bang son bang ne pun si kor le ha. Oh, ko neli ke elo bang serak rak noi ho. Oh, Arleng hai atum ta lok to se menang ne philo. Mar penang sang dak lok de Arleng hai atum ha. Asamar kha pen ke, pu ilo. Itum sa thai pen mati mahang mati. Ikan nukan pen birap pedo. Pu ra chi thebang pedo lo. Amatsi, oh, kuali lo mar plap pok serak rang chi thebang pedo. Dak pu, pu tolong pon, nang pon ni tu, nang pon noi ko Arleng hai bang de. Nelitum kham jor den, aso, lason, lason teng ko teng ni Karbi aphan ke bang ko, beta thebang de. Majok thek-un de, isi alam ke nelitum thek-un longlo. Kali la, aparok he, la, chot Arleng hai he, krep do ban si aparok ke kat. Ke nelitum pak do ko hai he. Pare bangkang phira aparok ke kat ke thek-un de lo nelitum. Arleng hai kelang lo, aphan lason si dorong lo, son si matha lo, son lo, son si chek dak. Pangat, cuma senang plung turong. Ko la-an ke itum ta pini nangne komat ari joining samantri. Lalo ya. Lalo, lalo. Oh, apu tu kita lah. Oh, apu tik thak do enam nang ke. Ana bidam tang de lah ke. Bidam tu ni.